Horas ma dihita salhu nakadamang do dainang na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapasada ma rohatta martang yang mahita. Dame ni dibata na sumurong siyan salhu nakaroha. Imana maramo ti ate-ate doh pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriani Tuhan nenolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di dia pehita maringanan. Atani dibata na tolhas tuhita dia nek mai sian epagilium di si Yohanes bidu 10 ayat 10 sada ro dia 10 asa tajah amanginang odo hata di Tuhan. Parmahan na dinggando anggoau. Disiahon parmahan na dinganido hosana humokop akka biru-biruna. Alai anggo nani upaan naso parmaha situtu. Naso napuna biru-birui di ida pero babiat ditadikko do biru-birui laho maporus. Gabi di soro babiatima biru-birui jala di pasarakon. Asipangan gaji do ibana. Naso sumarion akka biru-birui. Ado parmahan na dinggan. Hutadda do akka na diau. Jala ditadda na sida do au. Songo namay na tumadda au jala au tumadda amay. Jala husiaho do hosak humoko biru-birui. Adong do pe akka biru-biruku na asing. Na sosian baraon. Ikut do akai togi honokku. Tangun nasida do suaraku. Dungi gabisada pungua mai jalasada ma parmahan ido yang gosahana. Dihita saluhu nakadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni parngulo si Sonarion lammanagam do saluhu na jolma asa madapot akasonanga di tonga-tonga nya kaparngulon na. Jala gudang do halak mabain hasonangan ni rohana imaka arta aka jabatan aka kesuksesan. Hape sa sitong na molo takas si tarajumi molo ido tabain mabain ni masonang rohatta parsatokina do salhu na. Jala di tonga-tonga ni parngulo si Sonarion molo hita parwahon gudang do halak di posting di sosial media na seakan-akan halak na marasi roha, seakan-akan halak na martua, seakan-akan halak na holangi ma mekkel. Alai asing di media sosial na, asing do di parnguluon na sasitong na. Molo di media sosial boy berengon mekkel. Alai anggo di parnguluon si ganupari. Gudang akka ilu dohot akka si taonon. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyanon. Takasdo di pabotoho Jesus ise dirina. Molo di turpu ko di do Jesus do disi ibana do parmahan na dinggan. Basa di do Jesus ibana parmahan na dinggan alana di leon ibana do dirina humokop akka biru-biruna humokop akka na pinarmahanna. Basa ma di patu-patuhan Jesus saluhu nai disiala balgani holong ni rohana tu saluhu na pinarmahanna. Bahkan tumasa takas do di paingot Tuhan Yesus adong do aka parmahan na niupaan na mangalului aka parutungan na mangalului aka
si humisik, dang ima siya rohana maparmaton aka biru-biruna. Moloro aka babi panoro justru parjolo sahali dirina do di palua. Dirina do lari. Baka sengaja do ditumbalhon. Aka biru-biru na pinarmahan na asal mabu ibana malua. Asal mabu ibana lari. Alana bahasa songoni dang siya roha do pikiran ibana maparmahani biru-biru. Hepeng do nani idana. Hamorao do nani luluanna. Si humisik do na mga raja ibana. Dang adong diak kaparmaha si songonon holong songon ima Tuhan Yesus Kristus. Bakala si Tuhan Yesus Kristus na musia ng amanginang. Ia parmahan na dinggan ditadda do biru-biruna. Jala biru-biruna pe manada ibana do. Takas diboto parmahan na dinggan do dia biru-biruna na marsakit. Dia biru-biruna na mekat. Dia biru-biruna na sonamangan. Jala biru-biruna petakas do manada parmahanna. Basa boy songoni biru-biru gawe manada parmahan. Anana parmahani siya nasa roha do pikiran. Maparmahani biru-biru. Parmahani do parjolo sahali manada biru-biruna. Baru pe biru-biru manada parmahanna. Ala ni holong ni parmahanod do na pinatuduhon na to biru-biruna. Gabi uduk ma biru-biruon mangoloi parmahanna. Amanginang dihita salu nakadongan na nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Siya jami taon na naing diajaro tuhita ganuk marsada-sada hobbar tu ujahan arilas ni roha di bangso ni dibata. Parjolo sahali nang dipaboto tuhita ganuk marsada-sada las ni rohatta di tonga-tonga niya kaparngolu di siala adong nama parmahani hita ima dibata. Jadi ala na di parmahani dibata do kita di parmudu-mudu ngolutta di paroro ngolutta. Ima totong na mabaik kita maras roha. Dakya ditadikod debata kita di tonga-tonga ni ragam niya kasih tau no taipe totong do didongani kita. Song nami do na kaningan dihagale taipe dang ditadikok kita. Monotung pero akasih tau non. Dan gabelari nama parmanita. Ale justru dihokop kita asa gabetung masa margogo si tutu kita mangadopi si tau noni. O mana mabelas rohatta amangina. Dang adong jupang ta di Portibion. Songon ima Tuhan Yesus Kristus na totong mau ngaror akang nguluta. Na totong maparmahan akang nguluta. Na totong mangaramoti kita. Ala ni holong ni Kristus na ang pinatuduhon na tu kita. Ido mabak kita malas roha. Dakya kita di pasobbu sasada kita. Didongani do totok kita. Napaduahon amanginang siya jami taon nang diajari tuwit tagaruk marsada-sada. Las ni rohatta. Ima ana nama parmanhita dakke berubah. Dakke mana berubah amanginang. Najolo, sonari, haduan, horong ni Jesus totong do ima makaulog kita. Alanggo kepermaan upahan berubah. Malorosi tahun ditadikon. Jala dia kapara le pesongoni do amangina. Maka na adong ima paduhanan ni hita halap batak. Donga mekel lo gudang ale donga tangis. Tang adong. Rohani jolma, pikiran di jolma berubah-berubah. Ale anggo Kristus. Dakke ima berubah. Di bagasa las ni roh kita didongani. Di bagasa habuk ni roh kita diurupi. Dang ditadikon ima dibata kita. Ala na holong ni dibata na di bagasa Yesus Kristus. Na sohiamuba. Ido nama baik kita gabi malas roha. Ala na manginang. Las ni roha. Gabi sada gugu doon dihita madalan akang gulunguluta.
Molo nungadang adong belas ni roha manginang. Ulaw na murape gabi borak do. Alay molo ima di bagas salas ni roha do hita madalani aka ari-ari ton di siala padunganyo ni di bata. Ulaw na borape. Gabi ringado alana di bagas salas ni roha kita. Na mangihut marhite-hite jamitan nang dipaingot tuita ganuk marsada-sada. Las ni rohatta alana takas do Kristus banada kita. Amanginang mono ima ditonga-tonga niya kaparngulunon dang adong natumakas manada hadiriyota asing siya debata. Takas siya kita ditanda. Diboto hagaliyota, diboto akahaurangatta. Makana di do ima Tuhan Yesus Kristus. Songon amay tumadaaw, jala apa manada amay? Parmana dinggan itadda do aka nama parmahani jala dari parmahani pe ditadda do nama parmahani mana. Jadi panadaw ni di Kristus di tonga-tonga ni parngulutta daripada daun ni ma Soekarno. Ale pada daun na manotong bagas tu bagas aruhatta didodo debata ditadda kita. Jadi amanginang dung ditadda debata hita gabi disido di patarian akaholong ni rohana. Langsung kita senario. Alam mulut tadda dong atangau tadday. Tadday yadoy. Gabi dalat tamajok kali. Apalagi mamulak kena pogus. Tadda doy. Songono doy. Dan gabi patudun holong ni roha. Ale anggo Kristus nama parmahani kita manginang. Ditadda kita, ditadda hagaliota, gabi ima dipataridot ibahan akaholong ni rohat. Nah kita pesa sitong na, dijo ikosongon ni doa manginang. Mono tatadda dongatta. Jala dongatta manada kita. Panadaw ni dongatta iko mabalas roha do. Tibana. Unang atongan. Itadda dongatta hita gabi rohan. Tadda doina. Dan gabi soong netong na manginang. Na parpudi, marhite-hite hata ni Tuhano di bagasan sa plonong di do Yesus do disi adong do piaka biru-biru na asing. Jadi las ni roha gabe jo ni debata maon manugyo na asing. Jalahita do dipakai debata parhite ni debata patari dahon ni. Jadi ditikir ang malas ni roha hita di bagasan Kristus ya manginang. Las ni roha tayo tapatarina ito akadongata na sumanada Kristus asa gabi tarjo na sida. Asa gabi ditadda na sida parmana maparmana hita. Basa boy tapataridahon ala niya kaparangit tas sigado pare. Parangin na di parmahani di bata go kolong. Go las ni roha. Jalom manay ko di mapataridahon at tatuak kahumaliang ta. Asa ka biru-biru naso sabarayape gabi sabahara. Gabi tarjo na sida mangyutun Kristus. Amanginang sungo padipuli di jami taon adong masada carita. Adong masada ama mabonanakon na tu pasar. Dung sa na sida di pasaron rami hido ima pasaron tanpa sadar malua ma tangad di danakon among na. Gabi tersesak may madadanakon. Jala gabi saya tumatangis may mana. Tumatangis iba na mga luli among non. Dibigi akka humaliang do taksin di mana. Jala ragam do akka humaliang. Mabujuk iba na asa sip. Alay dang sip dang tenang. Pada cerita, paju pang may mana do among non. Do paju pang imana do among non. Lasiem marohana. Itu imana mamong no di haul. Itu tangan nagugo. Jaladang di palu ibana be. Amang inang. Nanang berengot ta. Jala persejarat ta set ilustrasi. Takas ta bereng. Bawa hita do danaki. Tasitong nadangbo ima portibyon mabani malas rohata mabetenang rohata. Alay di batado amay do
Songoni madadana kidung dito imana tangannya mong non tas rohana hota porsyona. Nakita pe kosongoni dua manginang. Molonunga ta tiup ima tangan ni di bata tapalos iba nama parmahani hita. Gebelas dorohata. Mono tabereng na terjadi ima diceritai masalah di pasari tetak jual marame. Tetak do ibarat na dang tor ima mago sudinang. Alai bahasa terbui ima danaki so tangis. Alana diboto ibana among na makaulong ibana. Tak kita pe kosongon ido. Molo taboto do ima Kristus maparmaan hita makaulong hita majaga hita gawe pos maruhatta. Molo tungpe ragam do apa yang kasih taonon mungkin sai tape dang malum dope masalah ekonomi pe mungkin dang baru dope alai na pos doro hatta diurupi di batado hita di pargogoi do hita mengadopi saluhu nai aleni amanginang tapaluas ma Kristus marparmahani saluhu nanggolutta amen martanya kita moliate hupasa ruan nami tuho di bata nami. Nunga taruli hami cen hatam. Paluas mahami asa ho na totong maparmaha di ngulu nami. Asa di tonga-tonga di ngulu nami na sosikopon. Gabetong margugu hami manguloiho. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita saluhuna.